Em di mehekî wisa bi nirx û rojekî pîroz re derbas dibin. Bi taybetî jî îro dilê jina di biharekî wisa geşbûyî de lê dixe. Me êş û azarên xwe yê ku hatine jiyankirin me îro li pey xwe hiştin. Çawa ku gerdûn bê bihar nabe, ku bihar ji bo gerdûnê tê çi wateyê, tabî îro ji bo tekoşîna azadî jî, ji bo mirovahî jî jin tê wê wateyê. Ji bo wêkî jî em mirov dikanê vê bi wek xweşikbûn û bedewbûnê bi nav bike. Û azadî jî bi xwe jî tê wateya wekhevî û edaletê. Wek hêzên YPJ bi slogana demê ku em dibêjin tekoşîna me azadiya me ye û berxwedana me serkeftin e, wê demê em jî wek hêzekî di hemî çeperên şer de rêhevalên xwe yê ku di çeperên şer de şer dikin, Em wana pîroz û silav dikin û her wiha jinên tekoşer yên cîhanê û bi taybetî rêberê mirovahiyê û hemî dayikên şehîda em bi rêz silav û pîroz dikin. Heştê Adarê em tenê vê rojê wisa bi bîr bînin û pîroz bikin tabî kî têrê nake. Wek hêzên YPJ û tekoşînvanekî di rêka azadiyê têdikoşin. Tabî kî hemî rojên salê ji bo me heştê adarê ne û tabî gihîştina vê rojê jî bi keda rêhevalên me ku em bêjin di rêka azadî de jiyana xwe ji dest dan û her wiha jinên tekoşînvanên yê cîhanê ji bo vê kê jî û bi taybetî îro wek hêzên YPJ yanî ev roj rojekî ku em bikaribin hemî dengê xwe li cîhanê belav bikin û her kes vê qêrîna azadiyê bikaribe bibîse û li gorî wê xwe rêxistin bike. Ji bo vê kê jî be ku ev roj ji bo me roja tekoşînê ye. Di zîrve jor de tekoşînkirin wek her kesekî, wek her jinekî ji me hemî kesa tê xwestin. Ger ku em bikaribin tekoşîn bikin, em ê bikaribin xwedî li nasnama xwe jî derbikevin. Ji ber ku bilindkirina tekoşînê bilindkirina azadiya jinê ye, xwedî li nasnama xwe derketin e û ev jî destpêkê wek hêzê YPJ gurevekî me yî sereke ye ku em bikaribin di hemî alanên şer de parastina vî gelî, parastina vî nirxî û xwedî li deyerên ku hatine dayîn xwedî derbikeve û her wiha di rojekî wisa de rêhevalên me ku bûne sembola berxwedaniyê û azadiyê wekî rêheval heval Hevrîn Xelef û her wiha heval Amara û dîsa Yadê Eqîde û her wiha fermandara YPJ heval Zîn Kobanî bi hemî hêza xwe em ê şopdarê wan bin. Li ku derê dibe bila bibe, bi çi awayî dibe bila bibe, bi rengê jin, bi dengê jin em ê bikaribin hebûna xwe bidin diyarkirin û hem ê her dayîm hebûna xwe biparêzin û li gorî wî parastina xwe bidomînin. Ji bo yekê jî hewldanê me her ev e, bi ketina sala 2020 de em ê bikaribin parastina xwe bi şiklekî xurt bikin û û zincîrên koletiyên û ê sîstema baviksalarî bişkînin û em ê bikaribin serkeftinê misoger bikin û li gorî wê jî xebata xwe xurttir û berfiretir bikin. Îro jî çawa ku em dibînin kî bi hêza YPJ'ê, bi pêşengvaniya YPJ'ê me Yekîtiya Jina daye avakirin û rengê xwe yî cûr be cûr li her derê belav kiriye. Em ê îro jî ji vir û şûnva jî bi hêza xwe, bi yekîtiya xwe, bi rengê xwe bikaribin vê yekîtiyê biparêzin û li gorî wî di hemî çepera de şer bikin. بهذه المناسبة في اليوم الثامن من آذار نهنئ كل نساء العالم وبالأخص المرأة السورية التي لعبت دورها الريادي على كافة الأصعدة وكانت شعلة في طريق الحرية. نحن كنساء وخاصة النساء المقاومات أن هذا اليوم بالنسبة لنا هو يوم للإنسانية ويوم عظيم، لكن يوم واحد لا يكفي للمرأة. فجميع أيام السنة هي بالنسبة إلينا بمثابة احتفال لأننا كنا وأثبتنا دورنا بجدارة بالإرادة الحرة والإرادة القوية وخاصة المرأة المناضلة التي لعبت دورا كبيرا في عملية التحرير وكانت لها المشاركة الكبيرة والواسعة بالنسبة للحرب ضد الذهنية وضد العدو. نحن كنساء وخاصة المرأة المناضلة التي أخذت لها شعارا ألا وهو نضالنا الحرية ومقاومتنا النصر، أخذنا عهدا على أنفسنا كنساء مناضلات أن نكون لائقات بالشهيدات ممن سبقنا على درب النضال. وبهذه المناسبة نهنئ نساء العالم أجمع والمرأة السورية خاصة ونقول لها كل عام وأنتم بخير. يعني أبارك كل مرأة بالمجتمع مناسبة هذا اليوم، يعني 8 آذار. المرأة تقدر تثبت حالها بأي مكان، إن كان سياسي أو إن كان عسكري أو إن كان كثقافي. والمرأة يعني عندها الروح اللي المقاومة وعندها الإرادة، يعني تعيش المرأة الحرة، المرأة المقاومة. شعارنا لهاي السنة نضالنا الحرية ومقاومتنا هي النصر، وتعيش المرأة.